Bwskang Lok Sabha chongmarino twiwi kokti salo 26 Asrambari constituency bai khopjak Subhuram Chaudhary Rwngnokni thwngkholao Tipra Motha bodolni bwkhaktwi kaisa panda songchajakha. Pandao narwai wngwi manjak phaikha TTAADC haphangni EM Komol Koloi, 26 Asrambari Block Committee ni President Khokesh Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee YTF ni President Sopon Debbarma no khobwi Central Committee ni Working President Prosmit Debbarma akosong. Borok tongbaio, thwi phan thangani BJP ni le vote riya. Tam khailainai tabuk, obo si kok. Jesa phan sadi ang le vote ri maya BJP ni le. Obo hai pun chakjak rok si tongo. Kosol lang thwno BJP ni. Hai rok tongya da, khwnaya raya rok dophano BJP no vote riya hai hinwi rok tongo. Khe miya rok ang ma saka, yasio kagoj kwchwng rok ma khoblai sinai. Naya khaiye ekdom suni prathini prathini toni man khamu bla. Borom gwnang Reboti Tripura no toni man khamu. Tang bagwi chini Maharani no prathi riba. Obo buji kha hwnkhe no naiye phano ma rinai, nwng bo tini ing ang risinai hinwi ma thangnai tini. Abono ang srai srai khe sanani muchungmani. Kok khe hai. Norok muito tongna, 1.5 bosor swkang Tripura o, 1.5 bosor swkang yako Tripura o khoroksa borok mwnwi so phai thangkha, Delhi ni borok mwnwi so. Obo wngkha RSS ni jotoni se kotor Mohan Bhagwat. Mohan Bhagwat phaiphuru chini Maharajani buma tabukni Rajmata Kanchan Prabha Devi 3 ghonta romwi kok salaikha Rajbari o. Maharaja bo kok saka. Tiprasa rok satokjakmani, Tiprasa rok butharjakmani, Tiprasa rok machaya manwngya, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, o jagao chwng political power maya wngmani, constitutional right maya wngmani, obo rokno jotono sai khwnarimani bagwi kaisa, kaisa, kaisa khe sai khwnamani yagulo. RSS ni pradhan Mohan Bhagwat, BJP ni bupha buchu, bo porjonto se bubagrano sai kwlang thangkha, nini Greater Tipraland ni demand ta yakar di hinwi. Yakar ya kho chwng tabuk Greater Tipraland ni demand. Tamoni bagwi chwng tini BJP o prarthi mari hwnmani, chini Tripura ni history o norok nudo nukha, CPM wngya khe Congress, wngya khe BJP simi si MP wngkho. Tei regional party rok wngkha MP. Wngmaya khule, tang bagwi wngmaya, tang bagwi wngmaya. O chini mwkhang solya rok, chini se kisa bukung kolok rok, chini se bang thangkha. Borok chwng jodi TUJS hinwi phano Lok Sabha bachai khe chono vote rwglak khamu. INPT hinwi bachai phano Lok Sabha bachai khe borok vote rwglak khamu. TSP hinwi bo rwglak khamu. Tipra Motha andro sok totra khailai bachai, bubagrano bwskango songwi phano bachalai kha hwnkhe chini mwkhang solya rok chono vote rwglak khamu. Chini oro total bwswk vote tongba? Total Tripura o 28,57,996 vote tongo. Chini East Tripura o hwnkhe 13,09,95,121 jona tongo. Aboni bisingo chini mwkhang solya rok se kwbang. Chwng jeswk phano mukum lai phan rwlai di, naisigwi phan rwlai, joto Tiprasa rok rwlai bai phan se, wang chwng Tiprasa rok andro sono pass khainai hinwi rwlai phan se, chwng pass khai maya. Aboni bagwi chini o symbol, abo chini jaijor se jaijor, jaijor mano bubuchi yakhrai. Twi par wngnani hwnkhe yakhrai nang. Chini yakhrai swnamjak kwrwi. Aro sogwinani chwng Tiprasa thansa wngwi phano o yakhrai swnam maya kwtang bai borok bangwi thangkha. Aboni bagwi o symbol hwnkhe BJP hwnkhe podo bubar hwnkhe chini bagwi tabuk yakhrai si. O yakhrai par wng thanglaina nangna kho tabuk. Aboni bagwino borokni yakhrai chwng tabuk nao. Bo bujikha clear? Tabuk rwlaina da tabuk? Ei, tabuk aste aste rwnai hwn tei phaipinai khe do. Tei ma sabainai kho. Obo wngkha yakhrai. Taising ang samani tam bagwi Reboti Tripura no, borom gwnang Reboti Tripura no Oro candidate swnamyawi Maharani no rwkha. Amit Shah bai jokhon chini delegation Delhi o thango, Tripura ni itihas no teisa Amit Shah no bujokha, Maharaja saka bar bar malaikha. Amit Shah TV o tamo saka norok khna khna ble. Bhul itihas, bhul wngkha, chwng oporadh wngkha. Tiprasa rok aswk khe satokjakha, aswk khe manthai maya wngkha, aswk khe deprive khaijakha, aswk khe borokni political right kwmakha, aswk khe borokni fundamental right manliya wngkha, aswk khe borok rang puisa kwrwi khe tonijakha. Chwng aboni oporadh norok thani chwng khoma sano. Bubagrano sao, je nini muchungmani borokno tabole rohor sidi. Je nini muchungmani borokno rohor di, MP swnam di, nini manthai, Tiprasarokni manthai norok obo, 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 obo hwnwi tlangwi thangni Delhi ni haini bagwi tabuk agreement, soi dophai agreement khai twi phai takhuk tei bukhuk tong. Obo chwng clear khe ma buchinai. Aboni bagwi se o Phona no tikhlaiwi tabuk Maharani no. Sitting MP no yakarwi tei khoroksa no nijini party ni borok no yakarwi Maharaja ni borok no ri rinani thwng tongma ya kho, oroni kok ya kho. Bahai tamni bagwi ma rikha, tei kisa ungkulukgo ang kok sawano. 1949 bisi Bharat chini oro Tripura, aphuru sadin Tripura tongmani. O jaga thwi thanglajakha. Maharaja Bir Bikram, Kanchan Prabha Devi saichung tongjak bwsabo, ta Maharaja ni buphabo boyos chukya kho aphuru. Raja chai malangliya. A somoyo Bharat sadin wngbaidrop kutung kutung sara Bharoto 668 ta chini hai rajani desh tongo, chikon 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 raja chalaiwi. Chini bo haino obo hai kaisa Manipur tongmani, Kantapuri tongmani, obo hai khe raja tongmani. Aphuru chono kok rwjak tongmani, written tongo, written swijak Bharat borshoni sundugo. O Tiprasa rok phaidi, Bharat borsho bai phaisidi. Norokni ha kwmaglak, norokni manthai kwmaglak, norokni kok kwmaglak, norokno rang puisa khati rinai, norokno lekha pora kaham khai rinai, norokni somosto daitto Bharat sorkar nanai. Phaisidi chwng bai. Haini se Kanchan Prabha Devi Maharani Instrument of Accession no chwng soi khaiwi Bharat borsho bai thangwi Bharat borsho bai jug wngmani. Je Bharat borsho bai jug wngphuru aphuruni je tabukni Amit Shah hai Home Minister sabo tongmani Sardar Vallabhbhai Patel. Sardar Vallabhbhai Patel o kok samani norokno chwng nainai, ta wanadi chwng tongo. Hai hwnwi 70 bosor no tono tamo rwkha Tiprasa rok. 70 bosor o lama bo hamliya, kheto twi kwran. Chini mwkhang solya rokni khe thang nai di uyang Krishnapur rogo twi kaisa borlai mai borlai manmani. Borokni lama nai di, borokni current nai di, borokni sikha bebostha nai di, borokni tongmung chamung nai di. Ang bar bar ma sao, chini oro Sriramkhor o khoroksa suda America porinai tongna. To tong. Khoroksa se Delhi porinai to tong. To tong. Kwrwi. Teliamura o 30-35 jona America porinai tong. Chini mwkhang solya rok. Bahai khe pori, bahai khe rang chakha, bahai khe borokni lama chakha, bahai khe borokni business chakha. A Teliamura ni jaga rok samani. Jamatia tei Koloi rokni si. Tamni bagwi chwng ma kharkha aroni? Ayang narni phaima rok. Jono kwde kasoka Bharat sorkar, kasoliya. Chini ha kwde kwmakha chini kheto ya Uttor Maharani rok. Chini kheto kwmakha jono khe bolongo busao, bolongo busao. Joto mayung kwthwng ja, tongma jaga khe chwng tongma tong. Rubber bo kai manlailiya, mwkhwtwng bo kai manlailiya, moso bo kai manlailiya, berso bo kai manlailiya. Chwngno hwnkhe jagani bumung porjonto chwng khe khai manlailiya. Chini constitutional right, fundamental right no. Abo si CPM rok sao, sa pho tao taising tamni khna kamo CPM rok BJP bai paijak kha. Haramjata rok, borok chono tamo khlai klang thangkha si siya kho. Kaisa udaharon ang sai khna rono. 28 March 2000 bisi. Tini ni simi 24 bosor swkang muito narwkdi. 28 March 2000 bisi. Chwng tamo hini chongba. Oi chini MLA khai rohoma si Bidhan Sabha si kok saimiya. Bill Pass khaidi hinwi se kok saimaya Tipraland ni kok, Greater Tipraland ni kok ni kul kul ble Facebook rogo. Chini da ni me chini montri sir sao. Thintroi buphang ka kaisi rwlai hini message. Asole tamo saide man, chwngno thwngmani se political power chini thani kwrwi. Political power tamo? Ang norokno kaisa srai srai udahoron sai rwno o chekra aturani tongmung. Norok muitu tong 2020 o ADC o sabo tong. Debobrata Koloi ni IPFT. Muitu narwkdi. Bo phaikha Debobrata Koloi sidi sini pai. Ani yong si. Borokni IPFT tongphuru. IPFT no CPM kwrwi kha. Wanajak lai kha. IPFT rokno swbaina nangnai tamo khainai. Phaidi borokno tatal salaigrano. ADC no more power rinai, ADC no direct fund rinai, ADC no department kwbangma rinai hinwi noita department full ADC no yaphar sinai hinwi cabinet o pass khaikha Bidhan Sabha o. Bidhan Sabha o pass khaikha, Rajyapal no porjonto se soi ririkha Rajyapal no. A soi ni ani bag bisingo tong norok naina khe nai mano. Ang le twi se guri tongo ko CPM rok ni kam do kiti hinwi. 24 bosor CPM rok jokhon abo assembly o pass khaikha, Rajyapal bo soi rikha. Gazette notification bo ongkharkha, haiphano se 24 bosor wngkha, tabuk porjonto se ADC no o phan yapharya kho. IPFT thangkha, kaisa CPM phaiphikha, aphuru khe thu rwsriya do. Mai maliya ble, riliya ble chono. Tiprasa no odhikar sai tongo o CPM rok. O BJP rok bahaino riya no. BJP rok 6 bosor kanai rok borok bahaino riya chono. Aboni bagwi chwng lama kaso. Aboni bagwi chwng fight khaio. Aboni bagwi Maharaja mai chaya khe tongoi. Written chono soi dopha rwnai hini ma hino. Soi dopha rinai hini swima rok tamo tamo land right jaga. ADC bisingni je jaga tongma rok chwng tabo allotment rimaya. Tambai rimaya, chini thani chini subject ya abo, Rajya Sarkarni subject. Maharaja saka, chwng sao Land LR Act, TLR Act no amendment khaiwi, abono ADC ni thani khomota ma rinai. Jemon Meghalaya ni hai, Meghalaya o 100% ni 16% se sorkarni jaga, forest ni aro sorkarni thani kwrwi. Oroni je forest ani tongmani, aboni ni sengna nangnai, abo Tiprasani sengna nangnai, o land right ni chwng tabo Maharaja tubui tongo.